السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Jamaah subuh yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, loni mai nato pada sukkuru maraja sesena Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammase simatana ritu lodi maneng, alhamdulillah, pada engka ritu hadere ri lalenna subuh mabbarakkae, dan alhamdulillah kita sudah melaksanakan kewajibatta maneng, iyanaritu sempajang subuhe nasibawa berejama. Mamagi-magi ritu Puang Allah Ta'ala natarimai sininna ibadata, sininna pakkasiwiatta, nawale nasaba pamale tarigangka egana, sehingga insya Allah akan menjadi pengantar untuk keselamatan kita semua, pammula ku ri lino lettu ri seri munrinna ritu Puang Allah Ta'ala. Salawat dan salam pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna to malebbi ke hadir, insya Allah di subuh hari ini yang kita akan bahas secara bersama, iyanaritu masalahna ritu al-buyu, iyarega masalah jual beli. Ya, saya kira ini penting sekali karena sekarang ini yang kita lihat paling banyak orang lakukan itu adalah jual beli. Ya, mabbalu-balu. Maka ega makkukkoe balu-baluna tauwe. Ya, itu outlet-outlet itu, box-box itu sekarang banyak sekali. Ya. Ditambah lagi yang lain. Ya. Bahkan ada sistem online sekarang ini. Ya. Nah, de okkomani bolai monro mattajeng. Ya. Mu kega, mu ku Jakarta, mu Surabaya, dan bahkan sampai luar negeri itu kita bisa belanja. Deni salai bolata. Nah, ini kan sekarang itu seperti itu. Ya. Jadi, saya kira penting untuk kita pelajari bersama maga iyaro sitongenna sengnge balu-balu atau perdagangan. Ya. Sininna to malebbi ke hadir, ilalenna ritu haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda Nabitta, "At-tajirul aminu as-saduqu ma'an nabiyyina was-siddiqina was-syuhada'i was-shalihin." Naiya padangkang malempu'e, terpercaya, sibawai nabie, nennia orang-orang siddiqin, tau mate syahid e, nennia tau makanja ritu ibadahna orang soleh-soleh. Ya. Jadi ternyata iyaro narekko meloki sibawa nabie, salah satu lalenna mancajiki padangkang malempu. Jadi, malomoki ero sibawa Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi, salah satu yang bisa menyebabkan kita ini bisa bersama dengan Nabi, bisa duduk-duduk bersama dengan Nabi nanti di akhirat, terutama lalenna suruga, adalah jadilah sebagai pedagang yang jujur, malempu. Ya. Magi nakkeda makkoro Nabitta, nasaba memang tidak semua pedagang itu jujur. Ya. Engka to dena malempu, ya. Nasengi silitere, padahal, wah, engka pallapi'na. Wah, kompo. Ya, yakko dari luar itu silitere, tapi lise'na dena silitere. Sa magi engka pallaca'na ri laleng ro. Iya. Nalapi iyaro ri laleng ro. Mammetere matu De'pa namanessa ero teppanu cappa'na meterena, anu ni, napaseppani. Mattimbangi mati itu bisa berpeluang, hadirin saya muliakan. Wedding maneng ero maceko-ceko tauwe. Mattimbangi sentere dodong. Hah? Bosi-bosi. Jadi, itu banyak orang bisa berpeluang melakukan kecurangan. Timbang de namanessa, wah, sianu. Engka lalo iyaro, de namelo timbangi gabana te ko de kongki punana. De namelo timbangi kongki punana, sanu masibuki, mega jemaah. Wah, ko madde ni iyaro punana ro natimbang kiru ni. Asa purani timbang nungke catatanna. Engka catatanna nasengnge. Tapi ternyata ero sining to malebbi ki hadir, saya tidak sebut orangnya, tempona melo mate, mappasengi, "Aja lalo naseng kamola lalekku iye." Wah, masesse anggotae. Iya, masesse ero wettu, hadirin yang saya muliakan, saba iyaro iyena melo mattimbang to, nasa maega lasana, aja, aja, mane, sibuki, maega ladde jamaah. Ini melo yurusu. Rewani jolo. Arewani kasi punana gabah. Iya. Engka lalo iyaro terus terang ye, terus terang apa pada namu macurita. Nase kenro toni nase wedding yalang anggotae, yakko de nakkoro timbangengngero. Wah, napau, napau. Iye. Aya to makko e, tapi kira-kira iko mede to ga makkoro, insyaallah. Iye. Iye. Tapi engka to iyaro macca, keri. Aja lalo muaneng anggota itu, punna gaba, aja lalo naseng. Berarti engka to iyaro anuna. Wedding moi ipaseng, kada aja lalo kasi. Muceko-cekoangngi. Nah, jadi, menjual itu ada peluang-peluang untuk melakukan penyelewengan, ya, ceko-cekongeng. Mega ladde wedding, mega ladde. Campuranna aga iyaro balu-balu e, ko anu campu-campuru. Asli mo nase, nasa asli ya to. Nasa de apa ya upuji ko degaga sere manisna, nasa engka mo tu cedde. Jadi banyak peluang-peluang sehingga ini penting untuk kita pelajari. Iyanaro makkeda Nabitta, naiya padangkang malempu'e, dia bersama dengan saya nanti, bersama dengan nabi-nabi. Nasaba nisseng memeng Nabitta makkeda engka tu padangkang de'na malempu. Jadi, ko meloki ritu sibawa nabi-nabi ri esso ri munri, situdang-tudangeng, sipaccuri-curita, jadilah pedagang yang jujur. Sibawaki tau mate syahid e. Iya, Pangulutta Hamzah. Ya, itu sibawaki tau makkero ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Wasiddiqin, sibawaki bangsana Pangulutta Abu Bakar As-Siddiq. Iya. Kalau kita menjadi pedagang yang jujur. Iya. Sibawaki tau masoleh, orang-orang soleh, tu panrita-panritae, orang-orang ahli ibadah. Sibawa manekki ero narekko malempuki ritu lalenna ro adangkangetta. Jadi narimakkuannanaro haruski jadi pedagang yang jujur. Ipaui ritu narekko engka masalah. Iyantu tella dangkang nabi. Aga yaseng dangkang nabi? Ipaui tongengnge. Iyako nomoro duana ipudai makkeda, masempo-sempo tu je iye, tapi nomoro duana tu. Iya. Atau engka bonyo, makkeda, yaseng mi tu makanja, bonyo mana tu yawa? Iya tella dangkang nabi. Manu tu iye kaingnge, masempo tu iye kaingnge, tappa engka sope'ni laleng. Jadi, itu, ipau ye, iyaro itella dangkang nabi. Ipudangngi tongengnge tauwe. Makkeda mana masempo iya pae, nasamani tu mapai-pai cedde itu. Ipudangngi tauwe. Makkeda de, macenning mana itu? Macenning mana? Padahal engka kurma pai. Ya. Jadi itu dangkang Nabi bukan berarti menjual yawana modalakna. Pangkata ero paham maka yasengnge dangkang Nabi, 10 sebbu modalakna, 7 sebbu nabalukangngi. Wah, de nakkaro Nabitta mabbalu. Pekkoni nulle saro. Rogini tu. Iya. Jadi, dangkang Nabi itu adalah menyampaikan yang sebenarnya. Maga iyaro sitongeng-tongenna gagaero. Falsunna ga atau aslinna? Nomoro seddinna ga atau nomor duana? Tapi megani makkokkoe, makkoro madena iye. Biasa ko loki melli ala-ala motoro, ala-ala oto, napudake kada, siko ellinna iye nomor duana, iye nomor tellunna idi mani. Yapo ko makkoniro hadirin saya muliakan, makanja'ni modele'na, dena na, ya, dena na ceko-cekoakki. Ya. Jadi, iyanaro makkeda Nabitta, naiya padangkang malempu'e sibawa nabi-nabie, orang-orang siddiq, to mate syahid e, nennia to masaleh, okko ri seri murinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Kemudian, makkedasi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Inna tujjara yub'atsuna yaumal qiyamati fujjaran." Naiya ritu padangkangnge ipatokkongngi matu ri seri munrinna Puang Allah Ta'ala ri gaungkana, fujjaran. Ese fujjaran, ya, pasti kelompok tau mege ritu dosana, tau mege tassalanna, ya. Illa kecuali. Kecuali manittaqallaha, padangkang engke ritu matau ri Puang Allah Ta'ala. Jadi bahaya metto tu posisita di padangkang, ipasikelompoki tau masalah e. Iya. Tapi kecuali nasa Nabitta to makessingnge tau na ri sesena Puang Allah Ta'ala. Makanjai teppe'na ri sesena Puang Allah Ta'ala, iya. Wa barra, nennia mappideceng. Mappideceng, esa mappideceng, terutama ero padangkang macca mappasicoco. Engka tu padangkang makkaro manyameng tau mabbalanca nasa macca nasa mappasicoco, iya, mappassagena. Iya, ko kurang 100 mani rupiah duina tana, sapakko bani raja natani. Tapi engka ta padangkang makkukku de siseng na melo juppe, iya. Iyako idi mesti sokku duita, tapi akko alena, golla-golla narekki. Engka makkoro iya. Kata makkeda, meloki ga donasikangngi? Kemana kita tidak tahu kemana itu. Iya. Jadi, engka tu makko de napassagena iya. Ayapo tu bangsana to makanja'e, ya, to koni beda 5.000 mani aja na tana. Pakkuniro iya. Itu bagus, hadirin saya muliakan. Kemudian wasaddaqa, malempu. Wasaddaqa, ya. Malempu, iya. Jadi, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam maladde metto naperhatika iyaro tau malempu'e, terutama tu lalenna dangkangnge. Kemudian seterusnya juga bacangki paimeng hadis Nabitta, sakira ini dasarnya. Makkeda Nabitta, "Ayyuma rajulin iktasaba malan min halalin fa at'ama nafsahu faman dunahu min khalqillah kana lahu bihi zakatun." Nakkeda Nabitta, nigi-nigi tau sappa waramparang, kemudian iyanaro waramparangnge napanrengeng alena, kemudian napanrengeng keluargana, napanrengeng ritu keluargana, wijanna, bainena, atau bahkan pole pancajin Puang Allah Ta'ala, sininna ro pancajin Puang Allah Ta'ala, narengi, olokolo togi narengi ero, makkedai Nabitta, mancaji maneng sekke sitaungenna passidekka. Iya. Jadi, iyatu amotu baineta iyareng passidekka to tu, ya. Namu anakta yareng balanca, yareng anre, itu sedekah. Jadi tania tu yasengnge passedekah, iyakko iye patamai ko masiji e, tidak. Makanya idi tu insyaallah kepala keluarga yang mencari nafkah, sapparengngi dalle ritu wija-wijatta, sappareng dalle baineta, sebenarnya itu kita mendapatkan pahala sedekah. Iya. Jadi bangsana yelli anakta anre-anre, itu sedekah, iya. Yarengngi balanca anakta, sedekah. Yellengngi susu anakta, sedekah. Olehnya tu ajaki tu mannau-nau. Ae, malessi ladde naseng minung susu anak-anak. Ah, cappu bawa duit nataro. Jangan, itu sedekah. Passedekah tu ye. Sama yang dimasukkan di celengan itu. Sama. Sama yang dicatat oleh panitia masjid atau dimasukkan di pesantren, sama itu nilai sedekah. Ilolongeng ye. Jadi, itu saba'na iko tu massappa tu, tu lingker pikirata kada sedekah. Iya. Nah, jadi ko poleki dangkang, engka sari lolongeng, tappa yarengngi beneta, itu sedekah. Iya, makanya areng manengngi. Aja musubbu-subbui. Maka tu iyaro naleppi sisa, nalokkongi sisa. Sedina wedding areng maneng naseng, pa maka rejje ko to melo mappelo. Katuju makkoro. Wah, marejjing iyaro messu yakko tamani ko anu kantongnge. Ya. Engka iyaro lakkai maccurita makkoro iye. Makkeda, "Wah, naseng ya, naseng ko boleh. Maka rejjing naseng ko tabbulu nakkatenniwi." Ah, sehingga naseng sobbu-sobbu sisa. Deni pitalladai nasaba magi makkoro kadangnge. Jadi olehnya itu Bapak Ibu saya muliakan, yakko mapparellui bapakna, kita beri selama ada. Alena moji tu sappa iye. Iye, mu pangelli pelo'e marejji to. Wah, naseng de na cocok makko iye. Mesti itaro ko onrong laing sisa. Maka iye naseng perejji, ya, jadi tabe yakko engka makkoro e, masussa tu kadangnge. Jadi idi katenni yaro, senna naruntu'e keluargata, nappa ko mapparellui, ya, kita berikan, kita berikan. Ya. Sininna to malebbi ke hadir, jadi itu semua sedekah. Jadi makanya itu kita ini sebagai kepala keluarga yang mencari rezeki itu, massappa waramparang, banyaknya pahala yang kita dapatkan itu. Ya, ko sossoki mabbere lao keluargata, mappanre ku wijatta, itu setiap hari itu dapat pahala. Setiap sehari semalam itu selalu kita mendapat pahala. Nah, jadi olehnya itu kita ikhlas mencari nafkah, rezeki, dan kemudian diberikan kepada anak-anak kita semua, maka itu semua akan menjadi sedekah. Ya. Kemudian seterusnya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ahallallahul bai'a, harrama riba." Ya. Napahallalai Puang Allah Ta'ala balu-balue. Ya, balu-balue. Ya. Kemudian naharangi tu ribae. Ya, nanti bisa nanti kita bahas itu riba, macam-macam riba. Ya, sebab itu riba maddupa-rupang. Ya. Kemudian juga, senna, ada yang memperselisihkan sekarang itu bunga bank. Ya, apakah masuk riba atau tidak? Karena tidak ada dalilnya itu bank. Tidak ada dalilnya. Baik dalam Al-Quran maupun dalam hadis tidak ada tentang bank. Yang ada itu tentang riba. Yang menjadi persoalan adalah apakah bank masuk riba atau tidak? Itu menjadi persoalan. Nah, tidak juga, karena ada juga, banyak juga ulama mengatakan bukan riba. Ya, banyak sekarang itu hijrah. Langsung berhenti bertransaksi dengan bank. Pada maega upa inrenna. Sepaja kaya hijrah. Nah, hijrah. Ya, pajani sihubungan sibawa bangnge. Tapi maddatu juta mupa inrenna. Tappa paja bawammi? Wah, jangan. Harus diselesaikan dulu itu, baru berhenti. Ya. Jadi, tapi ini memang menjadi, ya, ada perselisih, ya, apa, ada perbedaan pendapat, ya, di kalangan ulama kita dan semua ulama besar. Ya, semua ulama besar. Ya, ada memang langsung bahwa bank itu riba. Nah, tapi ada juga enggak, bukan riba. Ya, itu nanti kita bisa bahas, ya. Sining to malebbi ke hadir. Jadi, makkeda Puang Allah Ta'ala nahalalakengngi ritu Puang Allah Ta'ala iyaro balu-balue. Jadi, jual beli itu halal hukumnya. Halal hukumnya, de naharam. Nah, kecuali nanti kalau melanggar aturannya, ada nanti kita bacakan, ya, aturannya, ya. Kemudian seterusnya, iye balu-balue, yasengnge balu-balu, makkeda anre gurutta koe, al-bai'u lugatan, yasengnge balu-balu menurut bahasa, muqabalatu syai'in bi syai'in. Ya, artinya menukar sesuatu dengan sesuatu. Itu menurut bahasa. Ya. Tapi menurut agama, iyanaritu muqabalatu malin bimalin ala wajhi makhsusin. Yasengnge ritu balu-balu, menukar suatu barang dengan barang yang lain dengan cara yang khusus, cara tertentu. Nah, itu namanya jual beli. Ya, barang dengan barang, ya, kita tukar, ya. Wa arkanuhu, naiya rukunna ro balu-balue, sittatun. Ada enam. Jadi, enneng iyaro rukunna. Ya, mesti engka pa iyaro nappa wedding hukumna halal. Ya. Yang pertama adalah bai'un. Pabbalu. Jadi, engka tella pabbalu. Jadi, harus ada namanya penjual, ya. Iyanaro pabbalue, iyanaro punna barang. Ya, iyanaro punna barang. Yang kedua, wa mustarin. Iyanaritu pangelli. Ya, pangelli. Ya. Jadi, engka pabbalu, engka to pangelli. Ya, pembeli. Ya. Kemudian wasamanin, wasamanun. Harga. Jadi, engka ero harga yang ditetapkan, ya, ko mabbalu tauwe. Ya. Kemudian wa musmanun, ya, barang yang dijual. Jadi, engka barang ibalu, engka hargana, engka baranna. Ya. Seterusnya, wa ijabu wa kabulun. Ijab kabul. Ya, iyaro serah terimana ro. Ya, ya, ko mabbaluki. Ya. Kemudian, wa syurita kullum minal bai wal mustari, isarakengngi ritu, disyaratkan antara penjual dengan pembeli, engka syaratna. Jadi, ero tau mabbalue siba pangellie engka syaratna. Yang pertama, al-bulugu. Ballege'pi taunna. Jadi, iyaro naseng ko pabbalu-balu, mesti ritu ballege'pi taunna. Ya. Berarti kurane 15 taung umuru'na. Yako makkunrai, 9 taung umuru'na. Nasaba iyaro makkunraie, usia baliknya itu adalah 9 tahun. Mauranewe 15 taung. Itu kalau dari segi usia. Tapi mega anak-anak makkukue, depa nagenna 15 taung umuru'na urane, ballege'ni. Makkumutoro makkunrai depa nagenna 9 taung umuru'na, ballege'ni. Magi? Ada penyebab lain. Engka passabareng lain namasija ballega nanae makkukue terutama. Aga passabarenna terutama iyaro HP. Itu HP. Apa sininna melo nita, nita maneng koro. Ya, iyaro pasijaki ro ballega to nanae. Apalagi ko de toni jampangi ko tomatoanna, ya, okko kamare monro matteru-teru. Aga muitana nasaba magguru kai. Padahal laingngi nabuka. Ya. Yang kedua penyebabnya adalah pengaruh makanan. Nah, mega anre-anre makkokkoe, masija balle ananae. Bahasana ada mengatakan, bahasana manuk ayam potong itu kan bisa merangsang cepat itu, masija balle ananae. Ya, karena mungkin pengaruh dagingnya itu. Ya. Jadi, mega anana makkokkoe depa nasiaga umuruna balle gani. Nah, itu. Kemudian yang kedua, syaratna tau pabbalu'e sibawa pangellie, al-aqlu. Sehat pi akkalenna. Jadi ko senna, tau masala-sala iyaro otakna, de nawedding mabbalu. Mesa mi cappu maneng barangnge de gallinna. Ya. De itu sarona, de gaga. Ya. Tabe tadi ini yang balik ini juga adalah, iyaro ballegae berarti maraja-raja pataunna. Apa jadi masalah makkokkoe adalah mega na ana lo mabbalanca. Rata-rata tu kapang anakta biasa maneng mabbalanca, de'pa naballega. Biasa di? Biasa ga, Ibu? Anakta lo mabbalanca, de'pa naballega. Malah nappai mappammula jokka, ih, loni mabbalanca. Wah, bagaimana kalau seperti itu? Nah, ini syaratnya harus balig. Berarti ko anak-anak de nawedding. De nawedding mabbalu ananae, de nawedding mangelli. Tapi sekarang banyak. Mega anak-anak makkukui mabbalu. Biasa gitu mita okko bangsa lampu merae, dekat jalan tol. Anak-anak mabbalu, tisu mabbalu. Banyak sekarang anak-anak itu menjual. Ko pasae mabbalu kantong-kantong. Kan anak-anak. De'pa naballega. Bagaimana hukumnya itu? Ya. Jadi ulama kita mengatakan bahwa yakko terpercayani iyaro anana'e sibawa mangelli ko alena, itu dibolehkan. Mua anak-anak. Iyanaro idi ilaksanakan, mua anak-anak isuro lo melli golla-golla, ya. Isuro lo melli teng. Nalo jolo melli golla, Nak. Anakna nasuro. Tapi karena sudah terpercaya, de'toi ceko-cekoangi, maka ulama kita mengatakan, kalau kondisinya terpercaya, bisa diyakini, de' diceko-cekoangi, itu boleh. Namu anak-anak wedding toni mabbalanca atau mabbalu. Tapi narekko misalna dikhawatirkan itu, iceko-cekoangi, itu tidak dibolehkan. Saya kira itu kita sudah lakukan itu. Apa iya ko misalna makkedanu marejjing-rejjing, ai de' metoni suro anakta tu. Tidak mungkin anakta isuro lo melli besi okko toko bangunangnge, atau semen dan sebagainya. Kan itu berat. Rata-rata tu anak isuro paling ya yang ringan-ringan. Isuro lo melli jarum, kan? Isuro melli bakso. Begitu ya, ringan-ringan. Dan itu tidak lagi de'na diceko-cekoangi. Ya, okko pabbalu'e. Nah, itu menurut ulama kita, kalau kondisinya aman, itu boleh saja. Karena susah dihindari juga sekarang itu ya, anak-anak. Rata-rata anak-anak mi isuro lo mangelli kon maringan-ringan mi. Ya, tapi kalau sudah berat-berat, artinya matanre-tanre ni tu ellinna ero gae, ade' tania anakta disuro ya. Pasti idi'na lao. Ya, pasti idi'na lao ya. Bahkan juga penjual itu jarang turun ka pabbalu anu matanre ellinna, anak-anak na pabbalu tajara. Ya, rata-rata orang-orang besar itu. Ya. Iya. Nah, itu yang kita lakukan. Ya. Tapi ada memang pertanyakan, makkeda, "Mapa le makkukue mega anak mabbalu, mega anak mangelli, wedding moga?" Nah, jadi ulama kita mengatakan, kalau yang ringan-ringan kemudian dipercaya tidak lagi di apa, kecurangan di dalamnya, terjadi di dalamnya, maka wedding mo. Ya, mu anak-anak, ya. Kemudian, wa adamul hajari alaihi bisafahin. Bukan orang yang terhalang untuk mengelola hartanya. Jadi engka tu tau yacca metto ero kelola yolo waramparanna. Ya, kada mungkin makurang ero pikiranna. Engka tu tau kasi, ya, istilahta biasa idi, ya, bele-bele cedde, ya. Bele-bele, ya, artinya engka kekuranganna kasi. Orang seperti itu memang ndak boleh itu. De na disuruh lo mangelli makkoro, Pak. Banyak peluang sehingga orang itu, ya, melakukan kecurangan. Nah, wedding jaji seddi mi nalli, nakalefe seddi. Gak tau bele-bele kasi. Ya. Atau yaro dui'na ro, yarengi dui, nala sisa. Nah, ya. Bahkan wedding jaji nabbeangngi ero dui dan sebagainya, itu dilarang karena itu berbahaya. Ya, kurang ero tauwe kecerdasanna, bettuanna kurang ero akkalenna, karena itu tu kasi tau makkoro, itu dilarang untuk bertransaksi. Iya. Kemudian, wa adamul ikrahi bighairi haqqin. De na dipassa. Jadi, ero pabbalue de na dipassa, ya. Pangellie de to na dipassa. Harus antaradin, harus kita saling ridha. Ya kadai, ko de mulli barakku e, wanu ko tu. Upeddiri ko tu. Ndak boleh. Makkumutoro pangelli de nawedding napassa iyaro pabbalue, makai. Iyana de mubalui itu barammu ko iya, lau anuko, lau fanrasaiko, lau tekkako kurmai tengngana lalengnge. Itu ndak boleh. Ndak boleh dipaksa orang. Tergantung. Ya. Ya. Elo nakkutana barata tauwe, nakkutana bawammi, nakkutana bawammi. Atau kada, pura bawi makkutana pada nangelli. Terserah orang. Ya. Iyamiro menjadi masalah, yakko pura itawari, itawari aro baranna tauwe, kemudian engka harga narekki siassicocokini, tapi salai bawammi, macai tu tauwe. Pura bawammi naseng natawari nappa madde. Kecuali ko pura itawar, kemudian depa nadapi ero pakkulletta untuk, pakkulletta ritu untuk mali ero barang ero, ya kita sampaikan, "Tabe dampe-dampe, depa seddi udapi, kesikoro hargana." Ya, itu. Ya, jadi dena dipassa iyaro, pangkato tu pabbalu macai ko poleni ita baranna, na de yalai. Kira-kira ni. Ya, selomi kapang mita modele. Nadde, majami ko de lo makkutana. Mega, mega nuna ye. Ya. Ya, banyak orang-orang seperti itu, ya. Nah, padahal sebenarnya tidak boleh dipaksa orang membeli, tidak boleh juga dipaksa orang menjual. Ya. Nah, jadi tergantung orang mau dijual itu barangnya atau tidak, ya terserah orang. Dena di senna, dena wedding ritu senna ipassa tauwe. Nah, itu dalam hal menjual dan membeli. Antaradin dasarna, mesti itu sama-sama suka. Ya, kita ko ipuji ni yelli ni, ko de, bahkan biasa yaro, pura ni yelli, ni farewe. Karena memang engka perjanjian, misalnya makkeda, Engkammana kekuranganna, engka cacatna, taparewe mui. Ya, taparewe mui naseng. Ya. Nah, yang penting aja ni disolangi napi parewe. Engka cacatna, padahal alena solangi. Ya. Jadi nanti itu ada pembahasannya. Ya, ada pembahasannya bagaimana kalau cacatnya itu ditemukan di tempat itu atau di rumah dan sebagainya. Itu nanti kita lihat ya, bagaimana hukumnya. Ya, bagaimana hukumnya yang seperti itu supaya ro tidak terjadi kecurangan antara penjual dengan pembeli. Nah, pada ko daerah Papua biasa ro, daerah Asgon, kita pernah Ramadan di sana dulu, Merauke. Menurut koro pabbalu'e, nasaba rata-rata Ogi koro memang mabbalu, Cinana koro tae Ogi. Ya. Nah, iyaro naseng tau Papuae, yakko naseng melli barang, yakko siuleng, ya, siuleng purana nalli ero na de' to gaga naparewe, salama'ni. Apa iya tau makkoro naseng, mo pura napake gaga, ko tappa naseng masalah naparewe, anu, jelek kau punya barang. Padahal pura napake siuleng. Nah, di sana itu begitu ya. Tapi ero pabbalu-balu'e silessuretta koro meddangkang iya ne nantoni kasi. Ya. Nala nissettoni, napahattoni. Jadi iyapa naseng to sukkuru idi, yakko naliwenni tassiuleng de' to gaga parewei barangnge, to sukkuru naseng, nalamuiro. Nalamui. Nah, kalau kita beda, ya, yakko purani pake namasola de' mettona, ya, karena idi yang, idi solangi. Idi solangi ro agagero, ya. Nah, jadi sini to malebbi ki hadir itu antara penjual dengan pembeli itu saling rela, ya, ridho. Tidak ada dipaksa, tidak ada yang dipaksakan, ya. Fala yan'aqidul bai'u min sabiyyin walau mumayyizan bi izni waliyyihi li suquti ibaratihi. Ya. Maka tidak bolehlah menjual anak-anak, namuni mumayyiz nih, dengan izin keluarganya. Kenapa li suquti ibaratihi? Karena tidak dianggap itu transaksinya, seperti kita tadi sampaikan bahwa iyaro ko anak-anak, terutama ko balu-balu, iyaro matanre ellinna, itu berbahaya ya ko anak-anak. Nah, makanya itu tidak dibolehkan anak-anak itu menjual atau membeli yang kira-kira akan menimbulkan persoalan, itu tidak dibolehkan. Ya. Nah, tapi seperti saya katakan tadi bahwa yakko anu maringang-ringang mo, wedding mupa. Ya, bangsana ro taccedde mi hargana. Ya, golla-golla ga atau aga ga, isuro ero anak e. Ya, dengan harga yang jelas, atau disuruh melli nasi kuning, apa biasa tu anak-anak. Iya, suruh melli beppa, anak-anak mi suro, iya. Aja lo melli nasi kuning, Nak. Nah, itu. Tapi ketika dia ke sana, ndak ada itu. Dena gaga ceko-cekongeng koro, iya. Manessani koro. Iyaro aga pabbalu nessatoni akkeda ya anak-anak mengelli. Nah, jujur, ya. Maka ulama kita mengatakan bahwa itu boleh. Ya, wedding mo iyaro mabbalu. Wala min nahwi majnunin. Ade tona wedding mabbalu to jangengnge. Ade naseha akkalenna, panona erampero. Ya. To jangeng mabbalu. Ade na cocok. Ya, de na cocok. Ya. Apalagi ko to jangeng to melo mangelli. Jadi siruntu ya, de na wedding. Ya. Jadi makanya itu orang-orang seperti itu harus didampingi. Idampingi pa iyaro narekko engka tau kasi makkoro modele'na. Wa mugma alaihi. De'to nawedding mabbalu tau tuli pingsangnge. Nah, bahaya. Sese manungkeng, taccedde sese manungkeng si. De nawedding. Nasaba magi, itu juga berbahaya. Siapa tahu ritu mattengngangi mabbalu, Napole ro lasana, cappu barangnge. Apa iyakko nakenna to lasa lese manuka, degaga, degaga marigaga iya. Deni semakkada niga na tu mangelli, niga na mala. Jadi makanya tidak boleh, karena akalnya itu tidak normal pada saat itu. Ya. Jadi, kemudian wala min raqiqin ghairi ma'zunin lahu. Makkumutoro atae hamba sahaya, de nawedding mabbalu kecuali diizinkan oleh majikannya. Ya, nah, itu hamba sahaya, tapi kan ini saya kira kita tidak punya seperti itu ya. Nah, jadi sini tu malebbi ki hadir, iyanaro rokonna balu-balu'e, dan insya Allah nanti kita akan jelaskan selanjutnya bagaimana itu sistem jual beli dalam ajaran agama kita itu. Nasaba iyaro agamata nabicara mana iyaro. Kenapa? Karena di situ bisa saja orang melakukan pelanggaran. Bisa saja orang berdosa melalui jual beli. Ya. Apalagi sekarang ini jual beli online, bagaimana hukumnya? Ya, itu nanti kita akan bicarakan, ya. Ini adalah pendahuluan. Ya, kita sudah bahas tentang rukun jual beli. Ya. Sampai di sini ada masalah? Ya. Silakan. Waalaikumsalam. Ya. Kan itu jelas dalam Al-Quran itu, ya, dalam Al-Quran itu, "Wa izaktalu 'alan nasi yastaufun," ya. Yakko alena ritu mattimbang untuk alena, artinya alena mangelli, wah, harus sempurna. Sempurna timbangengnge, de nawedding kurang. Tapi yakko alena balu ko tauwe, wah, nakurangi. Bagaimana seperti itu? Itu sudah jelas dalam Al-Quran itu kan pasti neraka tempatnya. Jadi aja lalo kinang karitu maceko-cekoangi. Ya, makanya itu timbangan harus selalu dikontrol. Apa biasa berubah ya? Dari masa ke masa, biasa engka perubahan-perubahan iyaro, itu harus diperbaiki. Ye. Jadi nasaba iyaro bahaya. Yakkitaurengngi matu, ko meloki mate, teppa timbangetta rillau. Kegi timbangekku e. Wah, manengka timbangeng nasappa melo mate. Karena mungkin ya biasa napake ro ceko-cekongi tauwe. Nah, saba itu timbangan itu ya memang ko tania to malempu ritu katenni bahaya. Nasaba anu kedo-kedo, anu baroba-roba. Iya. Nah, saba engka to biasa wangkalinga wedding gare style iyaro timbangan iyaro. Meloki pakeddo-keddoi, wedding. Jadi, menrei barangnge, ai, sikomi timbangan anutta, maringeng. Nah, jadi itu. Jadi harus ki betul-betul ya, timbangan, litere, metere, wah, pakanjaki mana? Iya. Tapi insya Allah, kongka pabbalu-balu malempu, pasti mabbarakka itu, insya Allah. Iya. Pasti mabbarakka. Iya. Saba iyatu pangelli itu Puang Allah Ta'ala, pakedo atinna telo mangelli. Saba iyatu bangsani de mabbaluki ko pasae, mega mo pada-pada baluta, maka macawe onrona kormai yolo. Kenapa orang masuk ke dalam mencari itu? Padahal kamu saliweng, siapa yang menggerakkan itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ajaki target makkeda, "Ai, cedde'mi saro ko malempuki, taro jolo manu-anu cedde, ciku-cikuang cedde." Jangan pernah seperti itu, karena itu sangat berbahaya bagi kehidupan kita, terutama ri salimunrinna Puang Allah Ta'ala. Apalagi narekko yanreni iyaro wassele'na anu harang, degaga dipaccingi sangadinna api ranaka, naseng Nabitta. Kullu lahmin nabata minal harami fannaru aula bih. Ye, sininna jukung pekke'e nassabari anre harang, degaga siseng dipaccingi sangadinna api ranaka. Bahkan wedding jaji nappi ko ri lino, bissai memang, yarengngi lasa dan sebagainya, penyakit yang tidak bisa didapatkan obatnya. Saba magi wedding jaji nacekko-cekko tau iya. Iyanaro engka ko Massepe, seddi tomatoa iyaro pura itanai makkeda aga resepna idi na de nengka to malasa rita. Di situ orang hampir tidak pernah dilihat masuk rumah sakit. Itanai, aga rahasiana, aga jawabanna, makkeda, iyako tania anutta aja tagessai. Bettuanna aja mucekko-cekko anta iya. Ko tania hakta, tania dena halala, aja lalo mugessai. Jadi salah satu tips untuk selalu sehat itu, makanlah makanan yang halal. Ya. Nah, tapi itambaiwi thayyiban. Mo halala, yakko de na thayyib, aja tanre. Aga bedana, hadirin, aga yaseng thayyib, halala tapi de na thayyib. Misalnya matanre tekanatta, engka bali bola mobbiki mabbaca doang. Bembe napanrengnge tauwe, itu kan halal. Tapi bagi kita yang tinggi tensitta, tidak thayyib. Saba magi, wedding jai ko pura yanre, iyatona yatteruseng. Nasaba magi, tidak thayyib bagi kita. Orang yang rendah tekanannya thayyib, bagus. Jadi tidak semua itu makanan halal itu kita dibolehkan. Karena yakko makkasolangi ritu ko lanro aleta, itu tidak thayyib namanya. Makanya dalam Quran itu halalan thayyiba. Halal dan bagus. Artinya halal dan sesuai dengan tubutta. Ya, tubutta, iya. Nah, jadi, misalnya barelle. Halal lah barelle. Tapi ko penyakit maag, de' cocok. Ya. Jadi ko penyakit maag ki, aja tanre barelle. Tattamba itu dia. Ya. Alena Ustaz Lukman Hasyim, pura biasa ro maladde romana, assala pura manre barelle, namu iyaro yaccampurukeng mi kaju, tette masessa kessi. Nah, sehingga ternyata itu ditemukan bahwa salah satu pantangannya itu adalah jagung. Yakko nakennaki penyakit maag, ya. Ya, penyakit maag. Jadi, itu tidak thayyib. Halal tapi de' na thayyib. Jadi, aja tanre, ya. Jadi, insya Allah, kalau kita ini betul-betul mengkonsumsi makanan halal, itu akan menjadi sehat bagi tubuh kita. Sebaliknya, yakko anu harang, yakko de' na to malasa iya essoe, tajeng baja. Yakko de' na to malasa baja, tajeng sangadi. Kan itu berbahaya sekali. Saya kira itu untuk kali ini. Terima kasih. Nanti kita kembangkan nanti pada pertemuan selanjutnya tentang jual beli ini. Terima kasih atas segala perhatiannya. Mohon maaf atas segala kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.